Kamisa jilanaka kullakanaka, arumt'asiñäni, jallallakïpanay, taqi chuymampi arumt'anipxaraksmana, ch'uju usumpi, ukhamatampi, kun jilata Freddy, khaysar iskapkatawaxa, kun katuytasmapi, urjamakixtaway, sasin, jani jilata Freddy, askinjama, ña jaqitataskaraktan istanampi. Jallallt'ataptaw jilanaka kullakanaka, amuyunaka sarst'asiñän, wakichäwimp kutt'anipxarakta. Chikancht'asiñatak, jumanakampi, nanakamp aruskipt'añataki. Ukhamakipan El Alto markatpacha kutt'anipxaraktwa ch'uch'u thayakiwampi, wali ch'uch'u thayaw ukat isthapt'asiñan ch'uxña quranaksa, akaxa matisitus umxatt'añäni, jall ukhamat jani ch'ujusunakampi, ch'ujuntayasiñataki, jiwaskamp wawanakarusa, jall ukhamat. Wali ch'ujusunakakiw uka urunakan sarnaqaraki, yatiqañ uta tuqinakansa ukhamarakiw wawanakax ust'ata, sasin yatisiraki. Jilata Freddy, kamisaki, arumt'asiñäni. Aski jayp'ukipan kullaka Carla, jilat kullakanak jumanakas arunt'ataptaw thiyapata 20 provincias tuqinakana, Radio San Gabriel ist'asipkarakta, ukakipkaraki redes sociales, taypis, ¿no? Ukhama. Uñtanipxarakistu, jupanakas arunt'ata, anqax markanakan, kunjamasiptas jilat kullakanaka, jumanaka thiyapat arunt'atapta. Ukakipkaraki Tupac Katari, jay uksa tuqsa, hasta ist'apxistu khaysa Plan 3000, jay uksa tuqiru arunt'añäni, jilat kullakanaka, ¿no? Chukiyaw markat jupanaka sarant'awayxapxaraki uksa tuqinanakaxa, aymar arutxa hasta yatiyäwinakas utji, wakichäwinakas Radio San Gabriel, janiw armasipti ist'aña, sasin qillqt'anipxarakistu. Jumanakas arunt'ataptaw sasina. Arunt'añäni kullaka Carla. Ukhamaw jilata Freddy, jallallt'añäni taqinisa, ist'apxaraki yaqha departamentonakana, ukhamarak anqax markanakaru sasina. Jilanak kullakanak, ukhamakiw jichhür purt'anipxarakta wakichäwimpi, ukhamaxa, amuyunakas arst'asiñän sasin, saskayätan jilata Freddy, ch'ujusunakaw sarnaq sasin, Ministerio de Educación uksankirinakas, wawanakar amt'awayapxarakiwa, aka Ministerio de Salud uksankirinakas wawanakar wakunt'ayañäni, contra la influencia saraki ukaxa, janiw ch'ujusunakampix jank'aki katuyasipkanit, jan ukasti, ukamp wakunt'atasti, askinjamaw wawanakaxa, sarantata k'umarak jakasipxarakispana, sasin qhanañchapxaraki. Qhipanakax kuna vacun, kawki vacun saraktan jilata Freddy, pero jichhürux arxat'anwaraktanwa, hermanas, khitinakatix jilata Freddy, jistanwa, aljt'asipxi ch'uxña quranaka, aka Ceja El Alto, calle 3, calle 2 de la avenida Tiahuanaco. Yaqhipanaka chiflera sas uñt'apxarak, pero yaqhipanakasti, aksa tuqin wali ch'uxña quranaka aljt'apxarakiritan jilata Freddy, pero muspharanawaytan uksa tuqina. Jupanak kullakitanakaxa, aka ch'uxña quranakata apthapt'asina, wañt'ayasina, ukwa jupanakaxa, piqapxiritayna, jak'ur tukhayapxiritayna, ukatxa, jall ukxa mä envase, aka como tecito, jall ukwa umant'at jayp'u alwaxa, chhaqatakixana ch'ujus. Jichha kunat ukasti mult'atarakisti, qhunjt'atarakisti sistanwa, eucalipto, wira, wira, taqi kunanakapiniw. Ukax mä antibiótico ukhamäkaspasa, jall ukhamaw sasinwa kullakanakax qhanañcht'awayapxaraki. Jiwasanaka yaqhipachanaka farmacia jalanaktan, uka inyección uchantayasini sasin, pero akham kasta, ch'uxña quranakata, lurt'atanaka, matisitur uñt'ata, té uksa tuqir uñt'ataxa, kullakitanakax aljt'apxiritayna, jall ukhamat. Janiw chaninakapax karükit, ña hasta 1 peso, 2 bolivianos ukakirakiw jilata Freddy. Urun kimsa kut umant'atax qharürux janiw usunixatat. Jall ukhamatwa saniwayapxarakitu, muspharanawaytan uksa tuqita, kullakitanakax ukhamat uksa tuqin aljt'asipxiritayna, jumanakax purt'apxäta, uksa tuqin hasta may may apkatapxarakitam, ukat chhaqa, yaqhipachanakax jistanpi kun hasta ch'uxña quranakapachatista sasin. Ukata lurt'atapï akaxa medicamentos, uka farmacianakan aljixa, jall uksa tuqinakansa. Ch'uxña quranakat lurt'ataw sasin jupanakas sawapxarakiampi, uksa tuqinakas askiwa, ukhamata jiwaskam ch'amañcht'asina, khitinakatixa ch'uxña quranak aljt'apxaraki, akax tukt'ayataki tecito uka tuqiru, jall uka kullakitanakarusa. Ukhamatinak jiwasanakax umxat'añän, alwapachanak, chika urunak, jan ukasti jayp'upachanak. Khitinakax ch'ujusunipxaraktana, jall uka ch'uxña quranakaxa wakisipiniw umxat'aña. Wali ch'amañcht'iri sawayapxarakiw jupanakaxa, akaxa vitamina C, ukawa wali umxat'aña wakisi, ukawa contra la tos y gripe, ukxa, aksa tuqit jark'aqarakispana, sasins qhanañcht'apxaraki jilata Freddy. Chaquma alt'asiniwaytati. Akax ch'uxña quranakak alt'asiniwaytan. Jani anchit akit apankatatan, oficinaru jayt'anwaytan. Uka consistansa matecitos, matecito, ¿no? Wakist'ata, ukhamawa. Askiwa, umant'at yas arumantixa, uchik jutxata, ¿no? Jay uka, ¿no? Wawanakarus jilat kullakanaka, ukakipkaraki, ¿no? Umt'ayañäni, maymaya sistanwa ch'uxña quranakatxa utjaraki mati umt'añ jilat kullakanak, ¿no? Jichhürunakan ya está sapxi yaqhipanaka, ¿no? Qullirinaka sapxiwa influencia, influencia, jani kuna influencia ukas utjiti, ¿no? Kunatï akham ch'uxi usunaka, ¿no? Anchhit pachan jay ukay utjix, ¿no? Hasta sistanwa junio, julio, y hasta agosto wali thayaxi, ¿no? Thaya wayraw sartaraki jay uka. Pero akhamarxa katupintanay ch'uxu usunak, jichhaxa. Qullir ukar sarat anchhit jumasa, y hasta mä influencia jay ukanïtaw, wakunt'asiñamaw kullaka Carla, ukatraki yaqha jilat kullakanakaraw pïkatayasmaw, sasinwa qullirinaka sapxiristamxa, ¿no? Jay ukax jan utjañapatakiw jilat kullakanak, wawanakarus uñjt'añäni, ¿no? Barbijo, si yatiqañ utanakansa, ukampi uskt'awayañäni. Yaqhipanaka sapxiw uka barbijo, uka tapabocas, jan uka yuku sapxaraktanwa, jay ukax janiw askïkiti sasin. Qullirinakipkaw si janiw askïkiti. Mä qhipürunxa, jilat kullakanaka, waljaniwa, yas pologlobulia, jay uka usumpixa, uñarthapxarakini, sasin qhanañcht'apxarakist jilat kullakanaka. Jay ukataki, kunatï samanxa, yas samstunxa, yas laka taypxa mantxarakiw, ¿no? Manqharu, ¿no? Jay ukatjama, sasinwa qhanañcht'apx jilat kullakanaka. Aksa tuqirusa mayni kullakanakas purt'aniwayapxänwa, ¿no? Jupanakaxa, janiw askïkit, janiw uskusiñäkit, sasin. Nimasa aka vacuna, vacuna ukax janipuniw askïkit. Chiqpachansa khitinakatixa, jumas uñjpachata kullaka Carla, jilat kullakanaka, khitinakati vacunt'ayasipkixa, jank'aki aka ch'uxu usum katuntayasipxixa, ¿no? Jank'aki. Kunats ukhamapachasa, defensas ukanakaw, ya está, saraqawayxix, sasinwa sapxaraki, ¿no? A ver, jumanakas amuyt'apxam uksa tuqit jilat kullakanaka, utjawinakat, a ver, khititi vacunt'ayaski, a ver, kunjamas jichhürunakanxa jikxatt'asipxarak. Taqi ukanakatxa, yaqhip qullirinaka qhanstayap, yaqhipanaka janiw, ya sapxi, vacuna y vacuna t'ayasipxañamaw, sasin jay ukhamata, aka ch'uxu usunak janiw katupkätati, sasinsa qhanañcht'apxaraki. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, jichhüruxa, doctores qullirinakampis arxat'aniwaytan, jupanakas qhanañcht'apxarakiwa, vacunas ukanakaxa askiw sasin jupanakas qhanañcht'awayapxaraki, kuntï sapki ukanaka jiwasa sapst'araktanampi, aksa tuqinxa, sawayapxiw contra la influencia, sañäni ch'uxu usunakata, contra el covid, contra la iras, contra akaxa sarakiwa fiebre amarilla, jall ukanakat vacunt'ataw utjaskaraki, ukhamakipanwa, ukaxa janiw jank'aki usunakampi uchantapkispat, jay ukhamat qhanañchapxarak. Pero jiwasanaka yäqapxapiniñän, jilanaka kullakanaka, achachila wichunakasax yatipxiwa, ch'uxña quranakamp qullt'asiña, ukatxa yaqhipanakasti kunasta, kunapachatixa calenturax churaski ukax ch'uxña jawunampiw jarst'asiñ, sapxamampi jabón umampiw sasin. Jank'akiw calenturuk apaqas sasin. Yaqhipanakax yatipxarak alcoholampiw wañcht'asiñ sasin. Yaqhipanakasti mentisana manq'antañ sapxamampi ukat. Yaqhipachanakaxa no es recomendable comer mentisan siw. Mayni doctorar jiskt'araktan jiwasaxa, doctora Irene juparu, jupax qhanañcht'awarakiw, no es aconsejable que coman mentisan, yaqhipanakax mentisan manq'antañ yatipxaraktan, ukat apaqasiraktanampi ukat, jutirinakan ch'uxu akaxa jistanti, akaxa neumonía, jan ukax sinusitis uka apanipxarakispan. Janip ukax segurokapinirakit, pero mä qawqhananakaru ukaxa ucharakispan, uka us apanirakispan, jay ukhamata qhanañcht'awayapxaraki. Qhanañcht'away doctora Irene jupasa, ukhama jilanaka kullakanaka jiwasanakaxa, ukhamarjam amuyt'asirakiñäni sistan. Pero wakisiw ch'uxña quranaka qullt'asipxañanakasa, umxatt'apxañanakasa, mate de eucalipto, mate de manzanilla. Es muy aconsejable, siw doctoraxa, mate de eucalipto y mate de akaxa manzanilla. Ukapayaxa wali askipiniwa. Kunata mate de manzanilla, kunapachatixa umantktan aka, samantktan ukaxa, pulmonanakasaruwa jist'artaysipi uka, llupantatachi-jayampi wali pulmonanakasa ch'ujum ch'ujuntataxa, ni arsuncha, waña ch'ujum ch'ujkatataktan ukaxa, jist'ariw sipi jilanaka kullakanaka. Ukatchaxa eucalipto ukharux yanapt'arakiw si ukat. Ukata wakisi manzanillampi, eucaliptompi, aksa tuqin umant'aña, jall ukatxa, ukax yanapt'istaniwa, para expulsar las flemas, wali flemas ch'ujkatatatanampi, yanaparakistan sas. Khitinakas naturalmente qullt'asiñ yatipxaraktan, jall uksa tuqinakat. Wakisiwa, ukhamaxa, jilanaka kullakanaka, qaqthapt'aña kuna ukhama akaxa pulmonat cementisan ukampisa, ukax yaqha cremas ukanakasa, pomadas amnaqasipintanampi ukampi, jall ukhamata jank'aki aka mä expulsión de flemas ukax utjañapatak sasinwa, hay que frotar sapxi yaqhipanaka, ¿no? Yaqhipanaka hay que friccionar sapxaraktan, jall ukhamat qaqthapt'ayasiñ, jall ukhamatampi, jan ukhama juk'ampi ch'ujuntañatak mä semanas, jan ukaxa akax pä semanas sistan. Médicos qullirinaka qhanañcht'apxarakiw jilanaka kullakanaka, kunapachatix mayni jilata, jan ukax kullaka jisk'a lala tawaqit waynuchutimxa, paqallqu urunaka jan akax askichäwi suma k'umaraptxi ch'ujusutxa, tiene que consumir antibióticos, ukas wakisirakiw jilanaka kullakanaka, yaqhipachanakax paqallqu urunakax mäkipxi ch'ujuntatakistan pä semana, kimsa semanasa, eso ya es un poco de gravedad, siw. Juk'amp ust'atäkaspas jay ukham sapxi, uka tuqinakatsa amuyt'asiñan. Un resfrío normal tiene que durar 7 días hábiles, siwa. 7 días uka uru. Jistpachatan lunes urut viernes urkama, sasi qhipanakampi janiw. 7 días jall ukhamata, jistanwa lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Domingo urkamatim jan jaqipkataxa, ukaxa sarxapxañanakamaw médicos qullirinakar, ukhamata qullt'ayasiñatak. Jall ukhamatwa qhanañcht'awayapxaraki, ukhama jilanaka kullakanaka jiwasanakaxa amuyasipxañan ukhamarjama, ukat yaqhipachanakaxa pulmoni ususa uchantasipxaraksnawa, jan ukasti akaxa tubérculos ukanakaw jutiri urunakan utjarakispana, a causa de que no te has recuperado del gripe o de tos, jay ukataw ukan sasin qullirinakas qhanañchapxaraki jilata. Jilat kullaka, jank'aki qullt'asiñani semana, ya suyaskañatix, jay ukampix aynacht'awayxsapunsnaw jilat kullakana, ¿no? Jank'ach. Aka yatxtanay jilat kullakanaka, ¿no? Ukham suyañan ukax juk'ampi, as familiarus pïkatayxsna jay ukaw utjaraki, wawanakarus ukakipkaraki. Kunatix doctor jupanakax qullirinaka sapxi, ¿no? Yatxatt'atanakas, chiqpacha yatxatt'atanakas sapxi, jank'akiw qullasiñ, sasin jilat kullakanaka, ¿no? Kimsüru días jaki, akaxa usuxa saraqañapaw, sapxi. Jay ukat provincia tuqinakansa, jay ukay, ¿no? Janiw semanas ikiñan, jay uka usunakamp sarnaqkit, jan uka jank'akiw qullasipxarak. Ukatpi, aka sistanwa chhuxun jayumpi, ¿no? Jayun chhuxumpi, yas may wayxtayapx, umantapxi, jayp'uxi, yasta phutut suyasipxi, yas kunkanakas q'al jawirasiwayapxi, yas ukhamay. Ya qhiparmantix kusaki sartataxarak jilat kullakanaka, ¿no? Janiwa uksa tuqinxa ni hospitales, ni clínica, ni qullirinak, jay ukanaks yäqapkaraktantix, kunatixa ch'ullqitan. Yaqhipanaka sapxiw akham jan usu katuntañataki ch'ullqi manq'anak manq't'asiñaw, kusaki saykatanxa usunakar sasin. Jilat kullakanakas uksa tuqit sumpach qhanañcht'apxarak, ¿no? Chhanmantisa uksa tuqit aruskipt'ataskanwa jilat kullakanakampisa, jay ukay qhanstayapxix, ¿no? Yatxatawayxtan jiwasanakax, pero armasiwayxtanu. Yaka yatitäwinakampixa nayraqatar sarantañaskakiw, sasinsa sawayapxaraki aksa tuqin. Jilat kullakanak. Jay uksa tuqitxa jumanakaw arunixapxarakta jilat kullakanaka. Kunjams qullt'asiñ, a ver. Askipuniti, ch'uxu usu yas katuntasinxa qhipartaña, uka usumpi, jan uka jank'akich sasin. A ver, ukharuwa yasta jilat kullakanakampisa aruskipt'askañäni, kunatixa línea telefónica taypit niya jawst'anipxarak, jupanakarus katuqt'askañäni. Aksankiw mayni jilata masürus purt'aniwarakiwa, jupampiw aruskipt'awañäni, kunati pachakiw pist'away sasina jilata aksaru purt'aniraki, ¿no? Jupa khaysa provincia Aroma, ayllu Liq'i, jay uksa tuqina, yasta jupanakaxa, kunati mä demanda uskunt'awayapxän, uk atipt'awayapxarakiya, comunidad originaria Payamaya, jay uksa tuqinxa ch'allxat'awinakaw documento taypit utjani, sasin sawarakina. Kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, ukhamaxa aruskipt'askaraktana contra la influencia, contra la gripe, contra el tos, jall ukhamatampi, a ver, jilanaka kunjams qullt'asipxaraki. Mayni jilataw akankarak jupar katuqt'añäni, hermano, kamisakar amt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanay, kawkniris sutimax amt'ayañäni, hermano. Walikiwa kullaka Carla, jilata Freddy, nayana sutixaxa Delfino Inolaura, jiliri Apumallku aka Nación Aymara, uksa tuqunawa irpt'ataski kullaka Carla. Walik jilata Delfino, jallallt'atätaw, ch'uxu usunaka nanakax arxat'awayapxarak mä qawqha arunak, kunjams jichhax jumanakax qullt'asipta hermano, yaqhipanakax kun nayax medicamentokamak nax kun consumtani ch'uxña quranakax apaqkitut kun kamachkitut sañatiraktan, kunjams suma qullt'asirakta hermano. Ukhamawa, hay veces, kullaka Carla, jaqi kast kastarakïtan. Jaqipax akham pastillanakampi, inyeccionanakampi, ukhamawa ratuk qullt'asipxarak. Jaqipanakasti, akham jiwasana medicina tradicional, ukham ch'uxña quranak apthaptan, uksanakats, qullunakats wikthapt'anit, ukanakampis qullt'astan mä matecitonakjam wakt'asiti, hasta mayakintawitani, hasta qhipürux, hasta pelotanatir jumas tuqtaktan, hermana kullaka Carla. Ukhama, ukat askiw ch'uxña quranakam qullt'asiñaxampi. As ukhamawa kullaka Carla, jiwasanakaxa jisk'atpachakisirïtan khaysa comunidades originarias, ayllus uka tuqunakan, entonces, jiwasanakaxa aka jiwasan tiempon, jiwasa wawanakäktan ukanakax, janipi aka medicamentos ni centros de salud ukanakas utjkänti kullaka Carla, jiwasanakax ukhama yasta usuntan uka yasta awkinakax yasta kuna ch'uxu usunaks kattan yasta apuraki kuna eucaliptonaks ferianakat alt'anipxäna yasta ukata uka chhijchhipa siwa ukanak yasta aptapipxi ukat kayllarta yasta uka ñak'atula sapxi ukanaka yasta wallaq lantayapxäna yasta, tatanaksax yasta uka fiebrenakatakis uka ch'uñu uma chulluchita ukampi jarsurïstan jiwasar yasta chuxumpi aptapipxi yasta qhipürux walik yasta uwij awatiru yasta t'iskurpäkistu ukhamachixay kullaka Carla. Entonces, jichhakamasa jiwasanakaxa ukhamakipi qullt'atäskaraki wawanakasarus, porque jiwasanxa mä herenciam jiwasanakaru jaytawistu, abuelonakasa, tatanakasa, entonces ukatpi jiwasasa nayasa jichhakama wawanakaru ukhamakiwa qullt'atäski kullaka Carla, jilata Freddy. No, askiwa jilata, ¿no? Kunatï jay ukay, ¿no? Yasta akhama fiebre, ¿no? Chuxchuxus katsti, ya, fiebre, sasin, yasta calenturarakisa, sasin, yasta uka ch'uñu umxa, yasta ch'uñxa, chulluchasipuntanay, ¿no? Jay uk wallxtayapxi, yasta jay ukampi, yasta wañsuwayapxi, yasta jarsusinxa, yasta phututsayasim, yasta phututsawasin, yasta qhiparmanti askikira. Yaqhipanakaxa k'awn watasiraki, yasta chiqankarat, kayunakat, jay ukham apxat'asin, yasta ukax apaqtawayxaraki, ¿no? Jay uka utjaraki jilat kullakanaka. Provincia tuqinakanxa yatanwa, ¿no? Jilïr jilat kullakanakasa, achachila awichanaka sistanay, jupanakaxa aksa tuqinakat sumpini yatxatt'awayapxatän, ukanakxa awkinakaruxa yatichawayapxi, awkinakasaxa jiwasanakar yasta sawayapxarakis, pero yaqhipachaxa armasxaktanaxay jilata Delfino, ¿no? Ukhamawa jilata Freddy, pero ukatawa mä jiwasanakaxa, mä como jilatas originarios jiwasanakaxa ukanak amtasñasapï, porque hay veces jiwasatik wali askiw, hermanos, porque akhama área rural, aka campo tuqunakan, hermanos, mä janipi aka pastilla laqt'asiñatakis utjit, jaypachar saraña, ukhama mä hora, pä hora, ukhamaw centro de saludanakas utji khaysan, ¿no ve? Entonces, ukatpi jiwasanakax, hermanos, wali jallallt'ataptaw hermana Carla, hermano Freddy, jumanakax amt'ayaptax, a ver, kunams jiwasanakax qullt'asiritan, khaysa campo tuqunakan, aka comunidades, ayllus uka tuqunakan, entonces, ukhamarjam wali jallallt'ataptaw, hermanos, ukhamanak amt'äwit, porque hay veces, hermanos, aka Chukiyawu markan niyas sapa cuadranpi farmacias utjaraki, entonces, mä mistsutas chikaru mas mistan jalaqt'asiniktan, hermanos, pero khaysa camponakan janiwa utjiti uka farmacias ukanakax, entonces, sí o sí, jiwasanakasti, hermanos, jaytañasakipiniwa uka herenciam jaytawiñasax, wawanakasaru jupanakaxa, aka medicina tradicional, jani chhaqhayapxañapataki kullaka Carla, kullaka Freddy, jilata Freddy. Yaqhipachanakax, hermano Freddy, hermano Delfín, jiwasatim ukham pastillak umaskañän, ukat inas yaqha usunakam uchantasiraksnan, o doctores jupanaka sapxarakipi, se puede convertir en, puedes convertirte más fuerte a lo que eres, sapxipi. Kunapachatix juk'amp usuntat, usuntat, yas pastilla, antibiótico, antibiótico, yas kunapachat chacha usuntxat ukaxa, jani uka qullanaka, uka antibióticonakas apaqxiristam, sasin. Jupanakuras mä recomendación utjarakiwa, hay que empezarte más bajo el, de menos gramos las pastillas, sapxipi, juk'atakikisa jall ukhamat, porque aka antibióticonakaxa lurataraki, kunayman niyaktantix kunat luratakitix uk sumpachampi, pero qullaw saraktanay, pero doctorana qullirinakax yatipxaraki kunata lurt'atakisa jall ukanakut. Jupanak pachparakiw mä recomendación churapxaraki, no es bueno dar a la primera, cuando uno toma la primera vez la pastilla, un antibiótico, si ukhamaru janchixa sas costumbrasiwayaspan, si ukataw jichhaxa wakisi ukhamaxa, sañäni jiwasanakana qullt'asipxañanakasa, ch'uxña quranakasampi, patapampanakäna. Amthapt'añän jilata Freddy saskayätan pasiri urunakansa mayni awichitamaruskipt'ayätan. Awillitax sawayarakiwa, kunas walipachast mallq'akiw q'al p'usuntawayit sasanay ukham sarakta. Ukast wali asit nakt'atakixay walikichix, sas ukax niyatkarakiyätan, ¿no? Pero esos mensajes que nos da la población o las abuelitas hay que transmitir. Ukat jumanakarus amt'aniswan, uka tuq nina imasktix ampi, situchaq mallq'aq q'ala p'usuntatapinit jani arsuñ puer kuns kamachiristas. Asit nakataki umant'am ukax waliki jani, uks umantarikut. Mak'itas apaqtayrakituy, pero había sabido funcionar siempre, hermano Delfín. Ukhamawa kullaka Carla, hay veces akhama jiwasanaka amuytan. Akhama mä amuyu, yaqha amuyu parlakiptan, ukan mä chhijllaw apstan, ukanakax wali kusapï, kullaka Carla, ukatwa wali jallallt'ata aka Radio San Gabriel tuqunxa, jiwasanakana amuyunaka arst'asiñatak akham purt'anipta autoridadanakas, kuna yatiyäwinaks parlt'apta aksata mä comunicacionanak akhama sayt'ata, ukatwa wali yanapt'ixa aka Radio San Gabrielax, en serio, aka campo tuquruxa kullaka Carla, jilata Freddy. No, askiwa, jilata Delfino, ¿no? A ver, aruskipt'awañäni, kunas purt'aniwayt, kunatix pachax mäkiwa sarant'araki, niyaw 4 jayp'u pachatxa, kuna pachaxis kullaka Juana, 30 k'atanaka saraqawayxaraki jilat kullakanaka. A ver, miércoles uru arumanthïya, ¿no? Ya sí, está, ukhamawa jilata Freddy. Autoridades, jupanakas purt'apxchini, markachirinakasa, aka comunidad ayllu, jumana comunidad Amaru, jilata Delfino, jay ukanxa autoridades jupanakas niyaw achikt'ata saskayätawa, masürus pachakipi ist'awayxaraki. A ver, uksa tuqita sumpacha qhanañcht'awayapxita, jilata Delfino. Ukhamawa jilata Freddy, wasüru pachapitat nukurpayxistu, yast sarxapxam, sarxapxam, mistupxam sasa. Ukat jan suma aruskipatäxänti. Walikiwa jilata Freddy, ukatwa jichhürus kutt'anirakta, ¿no? Entonces, jilata Freddy, walikiwa chiqasa quizás mä ch'axwtaptäwipi utjapxitu khaysa marka Umala tuquna, ¿no? Janiwa jichhakïkit hermanos, janiwa aka hermano alcalde jichha Heriberto Mamani Apnaq ukakïkit hermanos, ¿no? Khaya 2010 ukhapachatpï nanakaxa aka mä ch'axwäwi utjapxitu, casi desde el 2004, ¿no? Gonzalo Sánchez de Lozada apnaqkän ukhata, yast nanakasti ukham sufriwiyapta, y hasta 2010 maymara uka alcalde gestión del hermano Walter Rojas también, yast ukans ukhamaki, ukhamapï nanakaxa wali t'aqhisiwiyapta jani puwanakani, ukhami jani yanapäwinak katuqasa aka municipio tuquta, hay veces aka estado tuquta, aka Ministerio de Desarrollo Rural, uksanakat walipï proyecto yanapt'äwinaka, Ministerio Defensa, uksanakat purt'ix aka municipio tuqunakar. Entonces, ukanakpï nanakax hay veces aka comunidades aylluliki uka tuqux hermanos, khitinakati aylluliki aka comunidades originarios pertenezcap ukanakaxa, janipï ukhama mä katuqäwi utjxäntixa jilata Freddy, kullaka Carla. Entonces, ukatpï mäk'a nanakasti qhurucht'asipxarakta akhama autoridades originarias, a ver, kamacharakiñän jichhasti sasina, ¿no? Entonces, ukatpï, hay veces nanakax janipniwa directo akham confrontación, enfrentación, ch'axwäwirus sarkapxarakta, hermano. Porque jiwasanxa sischixaya, hay que ir a la reconciliación como hermanos, hermanas, pueblos originarios, mä ayllun jakasiristanxay, mä uraqit manq'asir, mä akham hay veces jallus taqiru purxatt'awist marka Umalana, entonces jiwasanakpur parlt'asiñäni sasaw nayasa jilata Walter, aka jilata Heriberto, ukanakarusa invit'atan, uka honorablenakaru, entonces, ukhamaraki consejonakarus, ukhamaraki jilata Federación Única de Trabajadores Campesinos, ukanakarus, uka jilatanakarus, a ver, parlthapt'añäni sasina. Entonces, janipï wakisiwixiti jilata Freddy, entonces, ukata mä phiñasiwi utjarakiwa akham autoridadanakan, ¿no? A ver, jilata Ino, ukhama, a ver, yanapt'asxapunirikiñäni, kunamarjampunak saparatupunit akham sufrañän kunarak aksan, sasi. Hasta constitucionas Estado plurinacional sarakisa, sas ukat. Ukatjamaw hermano Freddy, mäk'a amparo constitucional sarat mä amparor, hermano, aka kijtasiwi utji municipiompi, y como también con los hermanos de la Federación Única de Trabajadores Campesinos, aka central, kamsatasa sindicato agrario uka tuqunakampi, hermano Freddy. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, yaqhip pachanakaxa yatiyäwinakas utjaraki, jan walt'äwinakasa, wakisiwa kamtanaka, awispachax askicht'aña, jall ukhamata. Jichha kamsapxarakis uksa tuqin irpirinakapa, kunjamakis sarantataskarak, hermano Delfino. Ukatwa mäk'a quizás kullaka Carla, jilata Freddy. Porque aka por digital, aka amparo sentenciaxa purinxchixa ya casi 90 días nanakax katxapta akham digital, ¿no? Janiwa purinkänti en físico, pero khaya Sucre markat apayanxapxitupi por digital a los hermanos comisiones, akhama a las autoridades. Uka pachparakipï puriraki jilata honorable, uka tuqur aka alcaldía municipal tuquruxa. Purirakipï jilata Freddy, jupanakarus. Pero janipï jupanakanxa mä akhama, a ver, jawsthapt'äwi utjitix mä akhama alcaldejamax, porque jupaxa ya mä awkïkaspas ukhamächix aka municipio Umalanxa. Entonces, jupan janipï jawsthapt'äwi utjit, a ver, akham parlakipt'asiñän sasas jichhakamax, jilata Freddy, kullaka Carla. Entonces, hermanos, ukatpï nanakasa mäk'a ukhamanak uñjasapï, mäk'a mä conferencia de prensampis khaysa Plaza Murillo tuqunxa, mäk'a walpï jït'xapxaraktxa aka tribunal aka Sucre markaruxa. Mäpit apayanxam, a ver, kunapachkamarak akhama nanakasti t'aqhisxapxasta jan proyectonakan, jan POAnakan, ukhamsta. Entonces, a ver, kunapnïxarakist sasin. Entonces, ukatwa purt'anxi, nayra semanawa purintanxi uka sentencia amparo constitucionalax, hermano. Entonces, jichhasti ukankxaptwa sentencia en ejecución. Ya. ¿No? Entonces, qharüruwa, ukatpï aka autoridades originarios del ayllu Liqui, marka Umala, y comunidades originarias khitinakati akhama mä ch'amt'äwikapx, ch'ams tukuyapxarak, jani kuna qullqinaks katuqt'asit, jani yanapt'äwis katuqt'asit municipiotxa. Entonces, ukatpï sapxi jupanakasti más bien, a ver, ch'allt'asipnirikiñäni, atiparaktansa, hay veces kunamati Pachamamarux licencia apsusiñ, ukat phuqt'asxarakiñän sasapï amtapxi, jilata Freddy. No, askiwa jilata Delfino, kunatixa akhama ya está, amt'äwinakas utji, autoridades jupanakasa ya está, jichhaxa, ya está, documento jay ukanïxapxaraktaw, jichha gobierno, sistan alcaldía taypis, autoridades jupanakas kamst'apxarakchiniya. Askiwa, ¿no? Mä wawaki, ya está, akhamata wasitampi qallant'apxasma, ¿no? Wasitampi, ya está, mä wawaki nayraqatar sarant'añataki. Jay ukatakixa, aruskipt'äwipï nayraqatax utjañapax, ¿no? Janis walt'äwinakas utjawaychi, ya está, aruskipt'äwimpixa, ya está, kunasa askichatakiw, ¿no? Jichhax, jiwasatixa uñch'ukisiskañän, janiw ukhamäkit, akhamarakiw, ukhamarakiw, ukaxa janipuniya ni kawkharus purïkarakstuta, jilata Delfino, ya está, jumanakasa ni arumantix kuna horas qallant'apxäta, masürus saskayätan khitinakas purt'anipxani uksa tuqiru, inas autoridades, gobierno taypits purnuqtanipxchini uksa tuqiru, jilata Delfino. Ukhamawa jilata Freddy. Entonces, aka mä ch'alla a la sentencia amparo constitucional ukan, hermano, apasinipï aka sullka ayllujana, comunidad indígena originaria Payamay uka tuqunkaniwa. Ya. Entonces, mayormente en las autoridades originarios del ayllu nanakasti, hermanos, por lo menos ya está 11 ukankapxax, hermanos, ¿no? Con nuestro jiliri apu mallku, hermano Ramiro Cucho, aka CONAMAQ Bolivia tuqutwa jupax jutantani. Janiw primera vez visitkapxarakituti jilata Ramirox, ¿no? Ya aka pay kutiwa aka comunidad indígena originaria Payamay tuqur puriwixi, porque hay veces nanaka aka CONAMAQ tuqunx, hermano, janipï utjitix akhama solicitud, audiencia, a ver, mayiñänis, janiw ukanak jiwananakan utjiti, hermanos. Mä jiliri apu mallku a nivel nacionalapas, por lo menos suyutapas, nacionatapas, uka jilatanakaxa puriqañapawa hasta el último comunidad originaria que es perteneciente a CONAMAQ. Ukhamaw nanakanxa apnaqat, janiwa akhama, a ver, chax tukchixay al suyo, nación nomás le toca, nax mallku nacionalastxay kunama markaruk sarxa, janiw nanakan ukax utjiti, hermanos, ¿no? Entonces, ukatapï jilata Ramirun parlakipt'at, a ver, purt'anipxamay, todo el consejo invit'ata, ¿no? Por lo menos, hermanos, 52 consejos tiene la CONAMAQ Bolivia. Entonces, uka jilatanakax, uka 52 jilatanakax, hermanos, estapxi de Oruro, Potosí, Sucre, Cochabamba, La Paz, Santa Cruz, ukhamapï, jilata Freddy, kullaka Carla, uka, entonces, uka jilatanakaw purt'anipxani qharüru aka apertura de sentencia, ukham ullart'apxaw qharüruxa aka comunidad Payamay tuqunxa, a ver, uñxatt'apxawa, porque nanaka yatxatpï autoridadjamax, hermanos, kunamaru sentenciax, kuna favoras mistsunipxi, entonces, ukatwa nanak favoraw, entonces, pero sí, uñxatxapxawa qharüruxa en físico, entonces, ukatsti invitatarakiwa jilatas a nivel provincia Aroma, khitinakati hay veces mä comunidades originarias ukhama nanakjamarak sufrisipki, hermanos, ukana jilatanakarusa, aka La Paz markanakatsa, aka yaqha provincianakatsa invitataw, uka jilatanakasa purt'anipxaniw kunamarjams nanakaxa sentencia o amparo constitucional qalltawayaptxa mä amparxa aka municipio tuqurux, entonces, ukanak jupanaka jilatanakaxa purt'anipxanipï, a ver, kunams jumanakasti qalltawayapxaraktas nanakas akhamarakiw sufrisikta sasawa wali jilatanakas jawst'anipxarakiw ya jilata Freddy, entonces ukatawa sat purt'anim sasin, pero nanakasti yanapt'asipktwa ayllus y markas aka a nivel departamento La Paz tuquru, jilata Freddy, kullaka Carla. Waliki jilata Delfino, jay ukhamata, yasta, jupaxa, yasta aka fallo purnuqtanxsi, pasirunakawa, yasta digitalmente purnuqtawa. Jichhaxa, yasta, sistanwa físico, jay uka mä papel documento, jay uka purnuqtxani, jupanakaxa arumantixa 11 alwapacharuwa ch'allxapxarakini, kawkitixa Payamaya jay uksa tuqina, jilat kullakanaka, taqini sarant'apxat kipka comunidad taypinsa sarant'awayañäni, a ver, kunjamapunis mistani, kunsis uka documento taypina, taqi ukanaks ullart'apxani jilat kullakanaka. Yaqhipax kunjamarakipachasta, janirakis sum ullarkitixa, sasi. Yaqhipax jan saririnakax jay ukhama arusipxaraktan jilat kullakanaka. Ukatakiw jawillt'atap sarant'awayapxañäni, niya 11 alwapacharpi. Jiwasanaka yasta 10 alwapachar jay ukanxañäni, may autoridades jupanakas purnuqtanipchini, yasta jupanakampi aruskipt'asiña jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukhamata jawillt'awaraktan jilata Delfino, y a veces kunampicha tukxat'ayañataki. Walikiwa jilata Freddy, ukatapï jichha aka aksa tuquta Radio San Gabriel tuqut mayampis jawillt'atakiskiwa uka jilatas, kullakas, comunarios y comunarios, hermanos, hermanas, residentes. Khitinakati hay veces mä jaqip comunidadanakax ayllulikix, por ejemplo, hermano, waljapxayätwa jilata Freddy. Ukat mä hay veces akham sufrapxta wawanakats proyectonak jan katuqasxapxta, uka jilat, uka comunidades originarianakax sitiqtawayapx, pero ukanakasa jawillt'ataw, janiw nanakaxa excluykapxta khitirus, hermanos, ¿no? Más bien el pueblo indígena originario del Aylluliki, marka Umala, es incluyente. Taqpacha jilatanaka khitinakati hay veces akham sufrtan a nivel municipio y a nivel provincia, a nivel departamento de La Paz, hermanos, jumanakasa purt'anipxam, nanakasa parlt'apxarakiw, akhama nax qalltawayapxta, entonces, aka requisitonakarakiw munasiraki, akhama mä amparur sarxañatakix, hermano, respetayañataki el derecho fundamental, kunamti constitucionanxa siski ukhamar sasin, entonces, ukasa qharürux parlakipt'atäniwa jilata Freddy, entonces, también ch'allt'atäniwa mä con conjuntos autóctonos, sapa comunidadarakiw purt'anini, khitinakatixa aka ayllunkapx ukanakas, hermanos, también jawillt'atarakiwa los tres ayllus, porque marka Umalax, hermanos, pusi ayllutanapï ancestral antes de precolonia jilata Freddy. Entonces, ahí está ayllu Collana, ayllu Maca, ayllu Llanga. Entonces, aka ayllu Likimpixa pusinipï aka marka Umalax conformawayapxatänaxa jilata Freddy. Waliki jilata Delfín, a ver, katuqt'añan jawillt'äwinak jilata Samuel, kamisaki, askip'ukipan, art'asinkakim. Arunt'apxsma ukham, ukatxa, uka jilarusa jallallt'arakta, ukat anchhitax wali aski uka jilata ima Lauraxa parlt'aniski, ¿no? Entonces, sobre un fallo constitucional de Sucre, ¿no? Porque ukapi wakisxa una última palabra, porque akhamay originarionak indígenaxa kawkhansa waliskachataw alcaldianakana. Ukhamarak, este, CSUTCB ukanakan, sindicatonakan. Mä kunayman aruñchäta, ¿no? Ch'uñch'u tiemponaka, kuna jan yatir jaqinakata. Hasta kunamay calificatay ukat, nasu, nanakax, porque anchhita kallapataw sanis ukat, nanakax upa, Umal uka vecinopi ukat, uñjaptay nanakax, sarnaqap yatiptay ukat, kunjamas ukat, ukat, cha. Último caso, uka amparo constitucional ya es definitivo, ya reconoce, entonces da valor legal, ¿no? Wach'aman, entonces, ukar kuchax ya está, respetapxañapa alcalde, porque taqi chiqan uka alcalde, nanakansa kallapan, ni nanakar originario uñjkapxitu, sindicaturuki valor, nanakan ni kuna, jan kani uñjatakipta, jan kuna kapxil ukhamaki, entonces, valiw, entonces, jarur seguramente, alta nana jan uka puydkapxati, entonces, bueno, pues, akaxa jani tan solamente ukhatakïkaspat, sino es que aka Qullasuyu markpachatix qawqhatixay, porque parlañchipanxa ancestralmentexa, akaxa ayllunakan markanakan organización päkixay. Sindicatoxa, sindicato khitin organización päkixay, ex haciendas, haciendanakan organización päkixay. Kawkinti titulonakaw panakan, o sea que dotacionan jall ukan organización päkixay, ukacha. Ayllus marka ukanakax kawkita comunidades, título revisitario, título ejecutorial de consolidación, jall ukan organización, ukan nanakax taqatatächi 52 anxa, reforma araña, jani ayllunakarux favorecipxitut ancha, más bien contran ukat, ukat chhaqsuyapxitu. Ukat papel jayaspa alañ, hermano Evo Morales, siga adelante, hermano. Bueno, acá taqita kiri, hermano. Muchas gracias, hermano Freddy, ukhamarak kullaka Carla. Samuel, jupawa, ya está, arst'aniwarak. Jay ukay, ¿no? Jilata Samuel, qhanpacharun sumpacha amuyt'aniwarak uksa tuqit, ¿no? Narapachanakaxa, jay ukhamanay, chaxa ya está. Yaqhipachaxa uñisnukut, jay ukhamaw jikxatasiraktanxa, jilat kullakanaka. Jay ukatakiwa, jilata, kawkitixa, Delfino, aksankaskaraki, hasta jupanaka mä fallo, ya está, atipt'apxi kullaka Carla. Jilata Delfino, qhanañcht'askan, icha, qawqha maranakas ukham jan t'aqhisiwit uñjasawayapta, porque ya es 2 años y medio su gestión del alcalde, hermano. Ukhamapi, kullaka Carla, nanakaxa janiw aka gestionakïkiti kullaka Carla, ¿no? Nayra gestión desde el 2015 a 2020, desde el 2010, ukhama. Entonces, nanakax hermanos aka ayllu Likxa reconstituyapti el 2004. 2004. 2004, entonces, nanakax sapxayatti mä reformulación Constitución Política del Estado lurasxarakisa, utjarakis derechos fundamentales, aka Constitución uñyasta arxatxarakistusa, sasapi nanakaxa akhama sarantapxayata desde el 2009 reformulaxska ukhat, pero janiw nanakaxa akham quejasiñampis sarañ munapkayati, nanakaxa solicitudes, akham parlakipt'asxañäni, a ver, jilapurästanxay, sasaw apayata desde el 2010, 2000, ukhama gestiona del hermano Rojas, Walter Rojas, Walter, uka exacto. Jilata, ukacha jilata mant'arak Hildebert, ukarus apayataraki, akhama prensampis sarapxarakta oficinar, a ver, parlakipxapiniyani jilata Hildebert, porque jumaxay awkjamastax municipio Umalanxa, entonces jumaxay awkjams mä qullqinak sapnaqsta, qawqhakam salatatt'apchistax, entonces, a ver, parlt'asxañän sasaw sarat, ¿no? Entonces, claro, ukhama katuqt'awis utjaskaraki, pero janiwa mä utjiti mä adecuación, a ver, ya akhamarpin sarantañän sasin. Entonces, pasawixi, pasawixi, mara, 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 ukatapi mä aka amparompis sarantataxi kullaka Carla. Cha kamsis alcalde, yatit aksa tuqitxa, yatpacha kamsis. Sí, hermano, yatipi digitalmente juparux municipiorux purinxchixaya, nanakar akhama 90 día purinxapxitu aka digitalmente, ¿no? Entonces, kimsa phaxsixi. Kimsa phaxsi. Nayra semanapi, sí, en físico purinxi. Ukax sañ muni atipjapkasmasa jay ukhamayam. Ya, ukampixa nanakax ullart'xapta, amuyt'xapxarakta akhama mä yatxatat asesores jurídicos ukanakampisa, y hasta ullakipt'xapta akham amuyt'ataxi mä análisis adecuado sobre la sentencia. Nanakax lurxapta, ¿no? Entonces, ukanxa, hermanos, churxapxaptupi todos los derechos fundamentales adecuado y emanado por la Constitución. Pero kunats juchan, kunatsa, kunakis juchan, ukhamata alcaldenakam jan sumapasiñatak, jan obranakax utjañapatak, porque juma anchita istawa ayllu Liki, qawqha comunidadnanakisku ayllu Likix. A ver, hermana, o sayatpi, por eso, hermanas, nayrjaxa marka Umalax pusi ayllunikitanawa, ¿no? Entonces, el ayllu Liki conforma, pues, más de 25 a 30 comunidades, ahora más con las reconstituciones, todos, ¿no? Pero, ukatxa, nanakax tirkatapxayatpi 11 comunidadampi, primero, sarantapta, ukat mayata, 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 hay veces akhama autoridades, hermanos residentenaka purt'ana, ni jiwasax kuns katuqasktantixa, y hasta sindicator makatxañän sas vueltatpi kutkatawayxapxi. Entonces, nanakaxa, anchichaxa saykatawayatpi suxta comunidad, jan kun katuqasa, ¿no? Aka 2010, uksanakata 15, y hasta purin, jichhas janipiniwa katuqatäxiti, ¿no? Janipinit mä proyectos utjix. Janiw, hermanos, más bien. Nanakapi aka organización CONAMAQ tuqut, hermanos, directamente con el ministerio irnaqt'apxta, ¿no? Contrapartenaks nanakaw churasipxarakta, hermanos, ¿no? Janiwa alcalde tuqut utjiti, por ejemplo, quizás sapchi aka hermanos del sindicato agrario, wali jach'a proyectoraks jilata Delfinox paya mayan lurt'asixa sasina. Es verdad, hermano, nanakaxa thaqtasipxtpi aka proyecto agua potable, aka uma, este, Payamay aylluxatakix, hermanos, aka sullka ayllutaki, comunidadatakixa, pero nanakay thaqasipxta, hermano. Nanakaw carpets lurasipxta a diseño final, porque embajada Japón tuqut nanakax katusipxta aka proyecto agua potable tuqunxa, hermanos, ¿no? Entonces, uka contrapartenaks mayintapxarakitupi el 13%, porque casi era medio millón, pues, lo que es el proyecto de agua potable de nuestra comunidad originaria Payamay. Entonces, ukansa mä parlakipatarakiw, ¿no? Ukat hay veces puwanak imasipxarakitan mä qawqhich, ukanaksa casi mayormente aka medios de comunicacionanakampi sarasapï, naya mallkuyät ukapachaxa 2017, 18 nayawa mallkuyäta comunidadxana, ¿no? Entonces, ukhamapï apsutaxi uka contrapartes, entonces, paltxakipinin ukat nanakasa aka honorable alcalderux satpï nanaka ukham irxatasipxax, porque umaxaya vida salud satächixa, ¿no ve? Entonces, nanakaw irxatasipxax sas, nanakawa uka proyectsa apsusipxta, kullaka Carla, aka embajada tuqut, jichha marakirakiw entregt'asipkta, hermanos, porque también janipï mä cierre akhama jist'antawiyañ puyirxa proyecto, ¿no? Entonces, jichha marakiwa también jilata embajador de Japón purt'arakiwa nanak comunidadaxkama, ¿no? Entonces, ukhamapï nanakax organizacionampikiw irnaqt'apta como CONAMAQ. Entonces, kunamati jilata Evo Morales presidentaykan ukapacha apsuwirakinpï de los hermanos o hermanas comunidades originarios khitinakatix, sino, puw katuqasipx de 35.000 bolivianos abajo, jupanakasti directamente con ministerios, viceministerios, direcciones, ukanakampiw coordinapxaspa sasina. Ukhamaw, hermanos, nanaka irnaqt'apxayäta jilata Freddy, kullaka Carla. Waliki, waliki jilata Delfín, jumanakipkaw hasta maymaya obras están, jay ukanaksa jikikiptayawayta sasinwa sarakta. A ver, tukt'añataki, ¿no? Ya hasta pachakixarakini, sistanwa pachax makiw sarant'araki radio taypin. Mayamp jawillt'awayañäni, arumantitaki, amthapt'awayañäni jilat kullakanakaru, jilata Delfino. Walikiwa, jilata Freddy, chiqapin wali yuspagart'atätawa akhama, hay veces mä k'ajichuru surtimpjamakiw purt'anchi, janiw jilatanaka purt'ankapxiti. Waliki jilata Freddy, mayampis arst'awiskakiñäni, jawillt'atawa todas las comunidades originarias del ayllu Liki, como también de los tres ayllus que son de ayllu Maca, ayllu Collana, ayllu Llanga, aka municipio Umalan khitinakatix hermanos jiwasanaka identificasktan como pueblos indígenas originarios, ukhamarakiw jawillt'ata a nivel provincia Aroma, ¿no? Taqpacha municipionakan, kawkhanakan jilatanaka, kullakanakjam sufrisiktan comunidadanakan hermanos, ukanakas jawillt'ata, también a nivel departamento de La Paz, hermanos. Entonces, ukanakaruwa jawillt'ata, qharüru jach'allt'añäniwa, también mä orgullo, honor sasina como pueblo indígena originario sasina jilata Freddy, kullaka Carla. Walik sañän ukhama jilata Delfino Ino, jupaw purint'aniway jiliri mallku nación aymara, khaysa municipio de Umala, provincia Aroma uksa tuqit, ukhama qharürux purt'añäni jilanak kullakanak taqini, jawillt'asina sasinwa mä acción jistanti, jall ukhamatwa jikxatawayaraktana, atipjawaytanwa jurídicamente uksa tuqita ukaw ch'allxat'aña wakisi sawayarakiwa. Qawqha maranakas t'aqhiwayapxarak jan proyectonakani, jan kunani, alcalde janipiniw amtasawayxapxitu nanakatxa, sasin qhanañcht'awayarak, ukhamax inachay uksa tuqit autoridades municipales lup'iña wakisispana, kunamatix jiwasanakax elegt'ayasktanxa, kunapachatix alcaldektan ukkhaxa, elecciones tuqinakan sarant'at utjawa, ukhamarakiw jiwasax purt'apxañanakasa, jupanakarusa proyectos churapxañanakasa sasina. Jilata Delfino, sarant'awaxañän jallallakipanay sasinwa, yuspajart'awapxarasman, hermano. Jallalla, hermana Carla, jilata Freddy, wali yuspagart'atätawa, akham katuqt'apxista, kuna amuyunaksa parlakipt'awitan ukhama jilata Freddy, kullaka Carla, mayansa purt'anitaskaniw, yatayxapxarakima, a ver, kunamsa ch'allxatawayapxarak sintich, machantasxapxarakcha sas uks purt'anipxarakimawa jilata Freddy, kullaka Carla, yuspagarpini. Waliki, waliki, jilata Delfino, jupampiw arskipt'awaytan jilat kullakanaka, ¿no? Askiw ukhamata, y hasta ¿no? Sarant'askaraktan wakichäwisampi. A ver, janira wakichäw tukt'añatakixa arunt'awiñäni jilata Edwin Peñalosa, yasta arunt'anirak ukakipkaraki jilata Miguel Coche, jisa, jilata Miguel Coche, jupa arunt'arakiwa, kawkitixa aka provincia Pacajes, Santiago de Callapa, jay uksa tuqir, jilata Santiago de Callapa, comunidad Condo T'impa, jay uksa tuqina, munasita familia Coche, Saloma, jumanaka arunt'atapta, mamitapaxa Emiliana Saloma, ukakipkaraki tatapa Valentín Coche, jisa, Valentín Coche, kullanak jilatanak, jumanakas arunt'ata Brasil markatpach arunt'aniraki. René Chipana, ukakipkaraki Radio San Gabriel, sasin wali arunt'asiniraki, São Paulo, Brasil, René Humberto Chipana, jumas arunt'atarakitaw. Salomari, jumasa ukakipkaraki, ukhamata jupanaka qillqant'aniwayapxaraki redes sociales taypis jilat kullakanaka. Jumasti pachakixiw kullaka Carla, esta armantixa miércoles urkixaniw. Armantkama sarant'awaxañäni. Chika akax semanakixaniw ampi. Jilanak kullakanak taqi chuymampiw jallallt'anapxaraksman ist'apxatanakamat sarant'awaxapxananakam sikisinkama. Sikisinkama jilat kullakanak.